Well, danki Dios ku nos tin dialise. Mi ta kere mayoria di pashèntnan lo bisa esei, pasobra si bo no tabata tin dialise, e pashèntnan ku sin funshon di riñon ta fayesé. En konekshon ku e Dia Internashonal di Riñon, tur aña nos ta nos tin un tema ku nos ta para keto riba djele i e tema di e aña aki tabata Kuida esunnan vulnerabel. I eigenlijk loke esei kier men ta ku e aña aki nos a kis komo departamento di dialise di hospital pa pone nos énfasis riba nos pashentenan ku ta dialisá kaba, dus pashentenan ku no tin funshon renal mas. I eigenlijk tambe pone énfasis riba e personanan ku ta kuida e hendenan aki, ku ta kuida e pashèntnan aki ku ta nan famia. Dus Purba di duna nan informashon kon nan por guia i kon nan por yuda nan ser kerí mas mihó. Vooral ku e dieta ku ta algo hopi fastioso pa nos pashèntnan i e restringshon di líkido ku ta algo hopi fastioso pa nos pashèntnan. Ya, nos ta biba den un klima hopi kalor i esei por ta un un challenge hopi grandi pa nos pashèntenan i p'esei nos enfoke e aña aki ta ta riba e famia i nos pashèntnan. Ta un anochi hopi tremendo, hopi bon acogida di nos pacientenan y nan sernan keri y nan famianan. Nos tawata tin Dòkter Kok cu a duna un presentacion tocante di dialyse. Nos tawata tin señora Miluska Snake di Kidneys 297 cu a bin duna un charla di eigenlijk kico nan stichting ta representa. Y tambe kico e ta nifica pa nos pacientenan di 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 Aruba. Tambe nos tabata tin señora Lucy di AZV cu tambe a duna splicacion tocante di con e proceso ta na AZV pa transplante, pa ora cu bo ke bay vakantie, cu bo ke haci dialise den exterior. El a duna un bunita splicacion tocante di esey, na kico kico ta e requisitonan pa nos pacientenan por haci un biahe cu nan famia. Sweetened coconut. Bo ta haye tambe na mayoria supermercado, den chines ta cerca pa di cas, tambe bo ta haye compra, no necesariamente ta na un un supermercado precies, dus por haya na diferente caminda. Nos dietista Geraldine Jean Baptiste a duna un bunita presentacion, el a haci un kookdemonstratie di eigenlijk un simpel receta cu ta rico na proteina, baho di sodio, baho di potasio, ku eigenlijk nos por guia e famianan pa asina nan por siña kon pa bai om ku e malesa di e pashènt i pa nan tambe sa kiko ta kosnan ku nan mester tene kuenta kuné ora ku nan ta yuda nan sernan kerí, ku nan tin restringshon di sierto alimentonan ku ta malo pa nan dor ku nan no tin funshon renal i tambe e Exceso di likido, dus tambe cu mester tene cuenta cu ta te cierto cantidad di likido por bebe pa dia. Anto ya, esey tambe nos a elabora hopi riba djele y di mes un demostracion pashentnan ta haya masha leuk pa mak mee. Y tambe nos tabata tin un sample pa e pashentenan por a purba e dushi pasaboca aki cu ta Ya, ku ta eigenlijk saludabel i alaves traha spesifikamente pa nos pashentenan di dialise ku ta sufri di malesa di rion. Danki na dokter, danki na Dios, danki na tur e zusternan i tur e hendenan. Ta kontentu ku nan. Komo ku nos kier stimulá nos pueblo Pa ta tin un bida mas saludabel, nos a pensa e aña aki nos ta sera nos siman di selebrashon òf ya nos siman di konsientisashon ku un kaminata ku di bèrdat bo por bini yega ku bo famia, ku si bo konosé un pashènt ku ta dialisando òf bo tin un prima, you name it, just bin pa bo support e e grupo aki ku ta un grupo hopi vulnerabel riba nos isla. I tambe pa asina stimulá personanan tambe pa hasi moveshon. Wèl, e kaminata ta kuminsá akinan mes na departamento di dialise. Nos registrashon ta kuminsá kuator i mei. Sinkor i mei sharp sharp nos ta sali, nos ta bai direkshon Divi Phoenix. Riba e boardwalk di Eagle nos ta bai hasiele, anto bin bek. Lo ta bai tin bunita door prizes y nos tin como ta bisa nos tin fruta tambe pa ora cu yega na final y awa tambe pa refresca e curpa. Nos enfoke como departamento di dialise, tur nos enfermeranan y ami inclui, nos ta traha dia den dia afo cu nos ku e mesun personanan aki. Ke men nos tin un sierto tipo di konekshon ku e personanan aki. I nos mensahe ta pa eigenlijk nos kier duna nan e miho di nos y duna nan un miho calidad di bida. P'esey nos ta organisa e cierto di actividadnan aki pa mustra nan cu nan tambe ta, con bo ta bisa, cu nos ta haci cosnan leuk y nos ta haci cosnan agradabel pa nan y alavez siña nan con pa bay om cu nan malesa. Dus esey ta eigenlijk nos meta primordial. Dus con pa en duna cuido di calidad y alavez duna cuido den cierto sentido di social pa e pashentnan tambe sinti nan mes cu nan ta parti di di nos, cu nos tur ta hunto y semper nos ta uni.